Hotel Narsami pisortaq piginneqataasorlu Katsi Nielsen Skype-ikkut ualilluinnartoq attaveqarfigaarput. Hotel Narsaq immiorfik nanoq pia aamma ingerlataraa. Katsi, Ilulissani Hotel Arcticimi 2016-imi unnuisut amerleriarsimasut taamatullu immiaaqqanik aamma viininik tunisaqarnerulersimapput. Narsami takornariat aamma amerleriarsimappat? Ja, takornariaqarnerput siornatigut aasaanerani juuli aggustusilu assigiiginnarmik ulikkaaqajuaannarnikuuvugut. Taava kisianni malunnarpoq siorna takornariaqarneq piffissaq sivitsorluni juunimilu septembarilu tikitsit amerlanerusut. Qanoq annertutigisumik? Assersuutkisitsisit massakkut saanniinngillat. Kisianni assersuutigalugu juunimi oqarsinnaavunga 2015-imi 2016-imut pingasoriaammik amerlipput qaammat juuni. Taava oqareernittut juulilu aggustusilu ulikkaaqqasaramik taakku amerleriarngaatsianngillat. Takornariat amerleriarnerat immiorfissinni immiaaqqat tunisaannerannut qanoq sunniuteqarpa? Tassa sivisinngilaq immiorfik aallartikkatsigili immiaaqqanik sanaartorluta. Kisianni soorunami takornarissat amerlaneruleramik aamma malunnaateqarpoq immiaaqqat aamma akigisagut aamma amerlanerulerput. Taavalu aamma immiaaqqat assigiinngitsut sanaartukkagut amerligamik aamma uuttorneqarusuttaramik assigiinngitsut aamma amerlanerusunik pisisoqarnikuuvoq. Taava takornariat tikittut immiaaraatisi qanoq igaat? Mamarisaqaat aamma tusaraangamikkit illoqarfitsinninngaanniit immiaaqqat taakku sanaasut soorunami uuttorusuttartorujussuuaat tamarmik aamma Narsamiinnermi tamarmik assigiinngitsut sanaartukkagut uuttortarlugit. Nuannertaqaaq qisuariaatai mamarinnillutik taavalu assigiinngissutaat aamma eqqartorlugu. Taava aamma nuannaarutigisarpaat illoqarfitsinninngaanniit sanaanik uuttuisinnaasarami. Katsi Nielsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut.